Pini malom neli isi news channel along, Diphu Malong News pu along isi news along chetheklong. Je development pen ketaman alam neli son ke nangkarbok do. Lasi ne ahokpet alam chethan pu abangke lahelo. Je kedamtang tarik 4 arni laso chiklo neli Diphu dam, neli jirpo atum aphan isi hini akam chetong aphan neli dam. Damdet pen kedam damsi haladak neli jirpo aphan chetongdet pen amat neli kechelak ko ko amat inut sopi pen aphan ta ko ene kachechini kedo, bang ta tipo pu nanghang, amat neli ta korpi pulo, amat methang ma nang pulo, je tipo nangdamlo ma pulo, o ne kedamlo ba, pini akam samkam chungkha chungkang ke ma pusi nephan nang pu. Amat ne damdam ta ni, ma ne banghini malom dam ni, enda samkam kedo bang, samkam pusi neli. Ladak pen aphi neli chirujui, ladak pen vangbom ma nang ke pulo, ne bus stand an le-elo, kechevangbomlo, hem dambomlo, ne bus stand par-elo. Pujo school amat mo nang samsam samsam mo nang, non nangtum nalo do kente, ne arjulo. Amat methang ma nangthanlo, o netum Birla si do, bang alo do, bang kethom. Kalang. Te nangtum akam sam te, nalo te nangtum kiba kijun dampo kente, dak ne jirpi hem, nalong jirpi hem, Birla, Birla ko tuno dak hajo, dak damante, matunlo. Amat Diphu. Hadak ke nangtum nung sa kangsam jun tame, kitum ke nang pini pen phala, o kitum nang pini kubang kene apor ave ne nangtum dun ne. Amatsi, chief MP ne pen nung si duni pulo tangte labang chok, tane hala o kitum pini an ke nang hong de lo ne dam dam pai nang. O chok ko kusi nang pulo. Ladak pen latum bang kethom pen inut aphan ne chinilo. Hala bang tong kolo son ne ajirpi banghini nangdo, amat ne bang pulo kada la ne jirpi arum lo bang si nang si bang son son to, o, kalang ma pulo. Arum netum, pen arum dolo, room the pulo son si ingni dolo bang ti, borom si do tha kaino ta tha ta be. Amat aphi ne bang pulo, ako chief pen lo ke juno tipo. Jun thekthe le ke ma ok nang nangpi dam tha. Mane bang pulo ne dam dam po, na ma nangtum chenam nang dolo poisa po lo pharo ini. Ma latum poisa ne nang gari do ma dam tha dam. Laso ke bang aphi neli ingni lo ajar lo. Men men latum inghap nangtur plak lo, inghap pen nang bat plak lo, nang bat plak ma nephan nang nep chek lo. Cholo nangli ke lason son akam choklem. Mane neli pilo klem, keklem chokche do dak nang nang thek lo. Nangli son son pi nang le, nangli inut arta besen ne puni phanang. Amat ne bang pulo neli pilo keklem chokche sa atum dak neli. Dak chokche dak lason ne phone phone nang. Amat to nephan, nephan nangpu ne choi nangtum neli lo ne choi nang thek lo lang. Vangbomlo amat neli gari along lang. Ma neli gari nanghang lo, to chabi pino bo, chabi ke nang thek sa. Chabi pino amat gari phone nang. Sa nanglitum jat le nangklem tame neli gari ke nang thek. Lake le jongsi neli kechokche lo pulo tangte thana dam nang. Laso case pen kachepajokji ajoine pusi laso alam abangke latum piningje ta. Ako nanglitum neliphan nangchiningje neli Kheroni asor kedo, neliphan nangchiningje neli lason asong amonit ason to neliphan monit to neli social work amonit neliphan kam chokle. Neli ke, ningje tangle ako hala hem nangkepek ko laso neliphan rep nangkekuri ko laso atum. Jongsi neli jongsi laso akam keklem mate hala banghini atum pilo neliphan nanglang ningje nang. Te latum hang nangji le, monit chehang nangji le. Jongsi neli jongsi laso keklem vek pulo tangte, neli jongsi laso lason kerem vek pulo tangte, doctor along dam nang, chepaklang dam nang. Je neli jongsi keklem vek, komat laso lone labang neli chini. Ta neliphan laso ako iso case pen nang ke ba ban si neliphan case pa-withdraw ni, pa-withdraw nangkok aphan ajoine pensi, atumi along news, jitu ki Malong news along neli ketheklong, alam ningje abangke, lake neli keklem along pen, neli hala ta kepudam along pen, alam masi lake ingjak masi lake, chetongsi chetong nangde pin lake. Laso alam ke chetongsi chetong nangde. Hala jitu ki arloso atumi Malong news along ketheklong arloso banghini kechipu ateng, comment kechipu ateng abangke, neli ke non to pudagi, lake hadak abangke, neli kepudun adim along pen abang, neli kepu, neliphan jitu ke nangkeklem atum pen abangke, alam si chetongja si chetongte lake. Hala banghini atum aphan nangli chini ma, press conference atum kedo ya? Labang neli chinine, chinine ajoine abangke lahelo, alangli inut abangke amahang char lukluk, inut abangke pumak soba chok, neli chinine lake ahok sang kethan lagi, labang neli chinine. Ante laso, labangso aphrang nanglitum, nangli pen non inut arloso latum ahem kedam pu, laso alam ko-an ahok lo la? Ahem kedam abangke neli amu pu-iklo, hala jitu ke neliphan tepo pu nanghang, ako neli korpi pu kehang. Laso arloso abangsi neli jirpi hem pusi nangpo, dak room si en non helang pu. Non hesi room en la, hopta inut abangsi do ma nang dak dode ma an keter. A room anta an chori anta ma amu si bang hai ma pu. Uni dak do e, ne kedo ke hala son along si kedo do, dak ke ne bong pini si kedo do si, amethang to neliphan nangchethan. Aso abangke. Lason kedam pu abangke lake hala ajirpi bang kethom pu pen, ha bang kethom abangsi, inut abangsi nangpulo je, lake nejirpi arum along le dam nang. Nangliphan tangka nangdemand laso amonit aphan nangliphan thekthek ma, amen. Oh, neliphan tangka nangdemand amonit ke pangthekdet ajoine si, hala news along ketheklong, hala Kensing Rongpi aphan kituki keklem ahut, a news along ketheklong ahut amatsi, neli pangthekdet amatsi, neli ning chethangdet amatsi, neli Diphu dam neli, lasi neli thana lasi neli FIR pidamdet laso. Neliphan ta songthot sila nangklem pusi, neli pudam laso. Accha, latum kipu ke nanglisi latum aphan kepon pulo, amat room alongsi kepon pu. Amat room alongsi nanglisi kere pu lasonsi latum chethan na. Lasi nangli konat room lo ipon, laso alam ko-an ahok lo. Te lasi aroom nangkepon pulote halatum aroom nangthanlo neliphan. Neli kedam aroom pen halatum nangpon aroom konat ma nangthanlo. Neli kedam, neliphan nangkepon aroom pen neli kepon aroom pusi halatum news along kechethan. Social media along aphan ta neliphan nangkepon pen halatum, neliphan nangkepon pen halatum along neli kedun. Laso alam pu abangke, halatumsi neli jirpi ahem pu bang kethom pusi, neli jirpi aroom non akimi si bang alam pusi latum chethansi neli dak. Abangke, Along Hanse pu, jitu ke neliphan, neli kechini set anta neliphan nelam, nelam anta neliphan nangkoi set pu amonit, laso arni, tarik 4, tarik 4 arni neli pini latum nepetlo, nepdet aphi neli thana dam, Diphu thana damlo, so thana dam ahut, latum a-group do, neliphan nangpu, la Along Hanse pu abangke, nangphan tangka vang an tame nangchipidetpo. Nangchoningri tha, mane neli ta bhul detlo sir, kosonsi neliphan nangpu. Te neli hem kevang ahut neli pa-an neli kachiningri dun ta neliphan nangkoi. Lasi so against Along Hanse pu neliphan, lasi neliphan takdam nai, neliphan nangkoi, mane nangpadoso jo abangsi neli, la Along Hanse ansi neli case pidetlo. Konatlo nangliphan la case kiri pu la, la nangchoningri. Thana alongsi neliphan thom, neli dak pen thana Diphu kele ahut, Diphu kele pu kele pu, Diphu lele thana pen angno gari sungtuk pen kedamsi latum neliphan nangtheklong si, ingsa ho, ingsa, lahai abangke nangnelo amat, tangka kepon tangka tame nangchiki thu thaipo pusi, neliphan nangchiningri amat, neke nangkoi thekthe, athe nangphan ne nangpulo ke, ne ke, ne an nangphan nangke nangchorkong je chot chot lo, ne nangphan nangchiningri, je ne pine pulo. Ta nangkoi thepo neke, nangkoi thelo pusi, neke case pitang ne neliphan. Keklem chokche pulote social media pidetlo ta neli, ta neli request. Mane neli hem ason hana tu nangke hem ason, neli hem ason bang le neli so than. Amat latum bang pulo, ne bang pulo, nangtum ta bang lagi pulo tangte, ake-ong nangke thesa, suri ko bang pulo tangte neli nangke thesa. Pule phone chok, neli phone chokche lapuson. Si, chokche pu aphansi, neli inut banghini jirpo aphan chorang chorang aphansi, hadak Kheroni le parai damsi, isi CSP along damsi, neli suri, neli deng asapso do, ladak pen ako suri thomkep alai damsi, ladak pen neli do, suri thomkep apoisa lo damsi, latum kedam. Amat, so damde pen aphi bang akhor avelo, amat anisi, kedamtang, laso chiklo lo, Kensing Rongpi abang aphan ta lason thot thot pu amat neli news along theklonglo amat neli ta neli ning pungdunlo amatsi neli damdilo Diphu thana lo. Diphu thana damdilo, hadak theklonglo. Laso amonit atum neliphan nangkenep, neliphan koson nangkeklem. Raje, neliphan koson nangkeklem. Hala Rensing Rongpi ta lason thot si latum keklem. Pu amonit ta latum halo, la halo pu amatsi neli ning chekhang amatsi neli Diphu thana lo damdilo. Diphu thana damdi amatsi neli hadak ke pangthek damdetlo, la pangthek neliphan ta lason thot nangklemlo sir pusi neli hadak ke statement chipidamdetlo si neli FIR chipidetlo amonit aphan. Amat amonit FIR pidetlo, FIR pidet pen aphi amonit ason thot pulo neke anisi amatsi neli abangke lason neli dam cheklo. Amat panep cheklo, longlo ma amonit ta chesikarlo, kalanglo, netum lason thot pu. Neliphan thana alongsi nangpu, je poisa nangchevoi phapo, lason thot case abang withdraw nangdetlo pu. Lasi laso karba lo pulo tangte neli abang case abang kita withdraw nangdetlo abang neli withdraw nangdetlo abang ke. Athe neliphan ko-an neliphan neli choningri pilo, chi-request pilo ta neliphan latum asap ta neli nang lasi. Laso a-case abang ke neli ke uthai thekthe. Lapen isi alam abang ke, lahelo, Sir Karbi Anglong Autonomous Council along kedo kangtui nang Sir Tuliram Ronghang sir aphan jitki neliphan, pen neliphan arje nang alang chini monit atum le laso monit ke meme ma, Tuliram sir pen asai di pu meme ma, Tuliram sir pen ke neli ke, hoi Karbi Anglong CM pu ke lake badu ta chini ta las, neli ta chinilo, badu ta Karbi Anglong arat ke chinilo, ladak sose Assam angkang ke prai har monit atum chinilo je, Doctor Tuliram Ronghang sir ke lake CM, lapen ke nelitum thang a-relation ta ke. Alangli ke Teronpi, neli ke abang ke Timungpi. Neli ke lapen ke thang areng son tame ako ningje ta lam le laso alam ke, laso a-case nangpauthai nang, laso a-case nangpauthai nangji abostu nangkether pen ajoine pensi nephan je sir Tuliram Ronghang sir amen enlote, lason pukoilote, laso case uthai pon pusi latum neliphan lason pu lasi neli choningri ke sir Tuliram Ronghang sir aphan ta neli ke lahai alam ke ningje ta lam le, ako alangli ke Teron hem si chepa do, neli ke Timung hem si chepa do, lake alam ta ningje ta lam le neli ke. Latum tarik 4 arni, neli kepho ke tarik 3 arni, tarik 3 arni pholo, neli vangbom ahut, Hanse abang neliphan phone nang call dun pilo, neli receive sedetlo. Receive sedetlo ajoine pen amat neliphan la neli mobile along latum message si neliphan nangkipi. Message neliphan nangpi ke lapuson nangpilo. Jongsi nang jong nang le nangchingki ji ma, nangchingki ke ma, than noi, than ver noi, than ver noi, ver noi. Neli media pipo pusi neliphan nangther. Lalo message anta. Message pensi neliphan nangther. Oh, neliphan message pensi lalo message neli kopilo neli dam chuba neli. Neliphan ban lasi. Laso message ke neli reply kipi ajoine si, neliphan neli hem kevang si, latum gari humphli vanglo, gari humphli vangde pen aphi si, neliphan neli vang pulo. Atangka ke nangtum ta to thik ase, neli ke klem chok ne chok si le sama nangtum ke song song vang lo po, ma neli ke tangka ke pan ke nangpi mo be nangtum hang tengke. Ma neli ke ave, ma gari humphli apot, 20,000 bak an chonai sa tu neli ke pai be lason son. Kali ta nangtum pi ma neli scooty aphan do. Lala jiyok lana kota neli paklang. Neli proof do, neli long adu dak neli Kheroni neli Luguria ke jaman nang dulu masuk. Neli pan pulo je tangka ave, lala scooty tame jok na apa pan neli tuni. Nangtum pan tangka nangpidun pulo ta neli property se jiyok an ko pan ta neli. Neli dun latum ha. Ta neli lam nangkoi kre. Latum neli lam nangkoi kre. Neli lam nangkoi kre ajoine pensi neli jirpo CSP isi ka dulu bang akhai. Sitame neli hala tangka choningri dam si, neli ATM si pensi. Neli along asapso poisa dolo, 25,000 do, lapen si la dorde si nangkoi kre. Pu abang ajoine si latum ha parai damsi neli CSP si 30,000 dolai si. First 25 pilang nangkoi kre nangdengde. Ladak pensi ako 5,000 pamilai dun si 30,000, 30,000, 60 apoisa pamilai si latum dak pen damsi, neng si, neli jirpo si, arlo, gari arlo si, message ala, video bang kadile. Mane ma pulo neli pilo dak hai na do neliphan asam puni si. Lo, je neli rape detlo. Rape det pulo tangte la bahini bang pulo tangte ba neli pinso ini bera bang athong. Rape det pen puson pulo tangte latum nahang se ma. Thik ase, latum lasonsi nang pulo. Je neli thanlo pulo tangte nang abowi pu neli asong amonit ma neli. Non asong dolang. Ne pini ne criminal amonit ma. Mane ne pini ke son dui nombor amonit ma. Neli ke lason amonit kali. Lake latum lam pinchat bonai, lake lam neliphan kosonsi laso case pen pa-withdraw ma, pu laso alam kosonsi laso case pen latum pa-withdraw dai nang ma, pu alam se so lam koi ba masi la hile ke-ot asong ta hol lahai pu nangkejong lam ke, lake kali neli hile ke-ot kali lahai ningje ta le, arloso hem ta pu ta longle, ako lahai alam ke neli nudin ningje longle laso bostu abang ke. Anki neliphan latum ko-an selam kevang lo, hadak arum kedam alam ta neliphan nangji. Te arum neli Diphu si room e pulo tangte arum amalik amen neliphan nangthan. Amalik neliphan nangchinine. Je ne jongsi room e pulote amalik neliphan nangchinine, ne ta chinine, ne todo konatlo. Ne room ko so dimlo nake la so baso than thek. Police tongtong nang mana ne ni. Oh, kali ke KSA office namang sa. Oh, lada ke KSA tu. Thai nelitum si nangphan nang son mati. Amat nang non nelitum nang tu ni ke Taralangso stand. Taralangso pulote sir ne, itu bani je pon chehan pon ni. Pi ka mana le chehan pon. Lahai lama theta nang nelo nang le, mobile data nang nelo. Nang le nang duni mana nang duni mana. Taralangso nang nelo sir ne, ni ber ke nang nelo, lale ni je pon itu bahani chehan pon lo te nang ni. Ela chok sir ko sum ni data. Solai pon data nang dam nang dun nang Taralangso. Amat Taralangso dambom dambom pulo amat neliphan ke temu gari arlo nangkher kita dolo. Amat pu dambom ahut hadak tong adung long KSA office adin men men neli methang si gari